Ja selle tulemuseks võib olla siis selline nähtus, mida võib nimetada kas siis enesenäitamise kultuuriks või võistlevaks edukultuuriks organisatsioonis või meeskonnas. Mis tähendab seda, et kõik ju tahavad lõpuks olla edukad. Ja kõik ju annavad endast parima, et ise edukas olla ja igal ühel on oma arusaamine ka, et mida tähendab meeskondlik edu. Keegi ei tee ju pahatahtlikult midagi, saboteeri. Aga tüüpiliselt ikkagi inimesed ju soovivad head. Ja nüüd, kuna nendele eelnevatele põhjustele tuginedes on tekkinud kultuur, kus võib-olla ei ole seda usaldust, avatust, dialoogi liiga palju, siis tulemuseks ongi kerge selline võib-olla sotsiaalne võistlemine ja mitte nii-öelda müügi tulemuste tasandil. Aga just nimelt see, et kuidas ma välja paistan, mis mulje ma jätan. Ja kuna eriti müügiorganisatsioonis kõik tahavad ju edukad olla, kõik tahavad võib-olla tulemustega silma paista, see on otseselt seotud preemiate, boonustega, siis on ilmselge, et keegi ei taha ka sealt tunnistada, et mul on probleeme. Kuigi teiste vaatest võib tal olla jutumärkides probleeme.